ja minuga koos on Inga Kõue ja me siis täna räägime Nice õpilaskonkursi maailmariik Eesti hindamismudelist. Meil oli eelmisel nädalal või oli üle-eelmisel nädalal? Paar nädalat tagasi ka veebiseminar konkursi tingimustest, et tasub ka kindlasti seda vaadata, et see on siis nagu hindamismudel on jätk siis selle eelmise veebiseminarile. Ja me siis räägiks hästi võib-olla näitlikult või praktiliselt näited iga selle hindamiskriteeriumi juurde. Aga ma soovitan teile endil kõigil avada tingimuste juurest. Panin linki ka siia kohe, aga kui te juba teate, siis mingi hitsa lehele võtke sealt ülevalt menüüribas konkursid ja valige õpilastele ja valige sealt siis selle progetiigri ja laheda asja tingimused. Ja kohe näitame ka ja seal selles tingimustes, kui te alla poole kerite, leiate üles hindamise osa ja avage sealt siis see hindamismudel, et siis teil on silme ees ka kohe, saate lugeda ka, mis siis täpselt, millises järjekorras, kuidas siis seda vaadata. Nii et ma praegu ei hakka seda ise siit avama, et avage siis teie endal see mudel ja me hakkame lihtsalt otsast rääkima, et mida siis selle loovte hindamisel tähele tuleks panna. Hindamismudelil on seitse põhiliskriteeriumit. Nad on siin ilusti ära loetletud. Koostöö, probleemilahendus, teadmiste kasv, digivahendite kasutamine, loovtöö innovaatilisus, loovtöö vormistamise kvaliteet ja digitaalse arengumapi kvaliteet. Ja kõiki neid kriteeriume siis hinnatakse punktiskaalal 1-6, kus siis 1 on mitterahuldav ja 6 on suurepärane. Enne kui me läheme nende siis kriteeriumite sisse ja räägime, mis on siis ootused ühe või teise kriteeriumi puhul, tahame ka ära öelda, et kõikide nende loovtööde puhul tuleks jälgida rõkki, et ta oleks rõkkiga seotud. Samamoodi peaks siis nendest digitaalsest arengumappidest välja tulema see seotus just õppekavaga läbivate teemadega, et see on hästi oluline ja seda me jälgime. Mis puudutab nüüd seda punktiskaalat, siis siin on näha, et see üks on mitterahuldav ja sinna vahele jääb nüüd 2, mis on puudulik, et tulemus esineb rohkesti olulisi puudujääke. 3, mis on siis rahuldav, tulemus on suurte puudujääkidega, aga parandatav. 4 on siis koolipoisi hea, tulemuses on vähe olulisi puudujääke, on kergesti parandatav. 5 on siis väga hea, tulemus on eesmärgipärane ja 6 on siis suurepärane, ehk siis midagi väga silma paistvat sellist, mida pole varem võib-olla näinud, et tuleb siis ohoo ja haa moment. Ma võib-olla täpsustaks, et see mitte rahuldav, et siin me nagu mõtleme ka seda, et nad tõesti näiteks mõnda tulemust ei saagi hinnata, et ei tule välja, et see on nagu selline äärmus, aga ilmselt sellist tulekarvete. Võibki see juhtuda nagu eelmine aasta, et see mitte rahuldav tuli sellest, kui mingi kriteeriumi lõikest ei olnud arengukavas võimalik või selles arengumapis võimalik välja lugeda, et kas seda koostööd siis tehti või ei tehtud. Või see ei tulnud mitte mingil muul visuaalsel või tekstilisest osast välja, et seda ei olnud tegelikult võimalik hinnata. Ja sellest siis ongi, et seda tähtsam ja olulisem on see, et nende kriteeriumite lõikes, kui õppijad neid oma portfoolioid või arengumappe teevad, et jälgida seda, et kuna hindajud ei näe ja seda, mida need lapsed tegelikult selle kogu protsessi käigus teevad, et see arengumapp ongi tegelikult aluseks sellele, mille järgi žürii hindab, siis tasub kindlasti vaadata, et kui te sellise juhendaja või hindaja pilguga laste arengumappe vaatate, et kas te saate iga selle kriteeriumile nagu vastuse, et kas see oli või olnud või noh, see on nagu hästi tähtis. Aga lähme siis sisse sinna esimese kriteeriumi juurde. Ennem veel Inga siin tõi välja, et läbivalt tegelikult ka vaadatakse konkursside esitaja vanust läbi nende erinevate kriteeriumite
nagu on teada, siis sellel konkursil on viis erinevat siis hindamistaset, viis taset täpsemalt kokku, et neid ei hinnata kõiki lapsi see 5-20 vanusaastas ühes pundis, vaid järgitakse väga hoolega, et hea kohasus siis ütleme niimoodi, et kas need tööle esitatud tegevused ja eesmärgid olid sellele üksikule siis tegijale või meeskonnas tegijatele hea kohased. Ja millest ma juba siin ka mitu korda olen hästi rõhutanud, et see tõendite olemasolu nendes arengumappides on äärmiselt oluline. Et ilma selleta tõesti hindad ei oska teie lastetöid hinnata. Kui arengumappist räägime natuke algul veel. Just, jah, et arengumappi me seekord hindame selles suhtes kahte asja, eks ole, et see konkursi töö ju koosneb kahest asjast, üks ongi see loovtöö ja teine on arengumapp. Et see hindamismudel hindab neid mõlemaid. Et see on ka kindlasti asi, mida kõrva taha panna. Nii, aga siis lähme esimese kriteeriumi juurde, et siis koostöö ongi see esimene kriteerium. Meil konkursil, nagu ma mainisin, saab teha töid siis individuaalselt või meeskonnas. Koostöö on tähtis mõlema puhul. Kui lapsed teevad üksinda oma loovtööd, siis nad peavad oma arengumappis välja tooma koostöö teiste või kolmandate osapooltega, olgu see siis õpetajad, teised õpetajad, lapsevanemad, võib-olla ta küsib kellegi ekspertidest veel nõu oma töö tegemisel, aga see kõik peaks olema siis kirjeldatud arengumappis, et ta ei ole seda oma peas üksi teinud, et ta on ikkagi teistega suhelnud, teistega rääkinud, võib-olla lastnud oma tööd mõnel teisel õppuril testida näiteks või mõnel klassil testida. Noh, see kõik on selline osa sellest koostööst. Ja me oleme toonud siia mõned näited ka, mis me kohe ka lahti teeme. Üks moment. Sa võid need kopeerida. Chat ja seal saab avada. See siib ekraani. Et ma kopeerin ka siit selle linki teile siia chati, et see esimene link kohe kahjuks siin selles programmis ei saa neid linki otse avada, et ma need koostöö linkid panen teile kohe siia avamiseks ja siis me saame ka rääkida neist. Nii. Me tõime mõned, otsisime välja mõnedest varasematest töödest head näited, kus on koostööd hästi kirjeldatud. Nii, ma teen endale lahti, et ma praegu ekraani ei jaga, aga kui te nüüd selle esimese linki avate, siis siin on, no ma ei tea, no ma jagan, siis Inga käsib jagada, et ma siis jagan. Nii, et selle esimese linki pealt siis, mis nagu mulle meeldis, et siit tuleb nii visuaalselt kui tekstiliselt välja, väljas just see, kuidas nad koostööd tegid ja siin on eri tore näide, et nad panid ka koolidirektori testima oma mängu, mis nad siis lõid. Samamoodi on siin näha selle mängu testimist koos koolikaaslastega, et on tehtud videod, et siit tuleb väga selgelt välja, et nad on kaasanud väga palju erinevaid osapooli selle mängu koostamisse, tegemisse, testimisse, et on ise siin väga näha, et nad oma vahel arutavad ja mõtlevad kogu seda tööloomise protsessi läbi, et siit minust tuli see väga kenasti välja, et see töö sai ka koostöö osas eelmises konkursis maksimumpunktid. Ja teine link nüüd, mis meil oli siia toodud kohe. Meil avaneb. Pärast ei taha avaneda. Ütleb, et on probleem. Nii, see on see teeks. See on kaks asja. Ja selle pärast. Et selle teise näite otsisin mina siis eelmise aasta lahe asja konkursilt. Ja siin on see koostöö osaline sellepärast hästi ära toodud, et tööautorid on alustanud
enda tutvustamisega kõigepealt. Ja iga üks on kirjutanud, kes ta on. Ja teiseks on tore on see, et nad on ka kommentaare andnud üksteisele siin või keegi teine on siis kommenteerinud. Et ka selliseid asju oleks tore, kui õpilased üksteisele siis toetuseks jagavad. Ja lisaks on siis nendel hästi konkreetselt siin ka see tööülesannete jaotus esitatud, et kes mille eest siis täpselt vastutab selles koostöös. Nii. Ja koostöö puhul ka, et siin hindamismudelis on kirjutatud soovitused, mida siis silmas pidada ja millest lähtuda, et tasub need punkte ka hoolega lugeda, et koostööga siis, millal on koostööga üldse tegu, noh, siin on toodud, eks ole kolm punkti, et õppijad on võtnud sisulised otsused vastu, arutades siis läbi meeskonnas või teiste osapooltega. Õppijad on koostöö läbi arutanud konkursi tegemise etapid, et noh, ongi, et nad on kõik selle tegevuskava, ajakava, millised töövahendid nad kasutavad, millised töövõtteid ilusti omavahel tõesti koostöös arutanud, et ei ole nii, et sina oskad seda, siis sina võtad selle ja sina oskad toda, siis sina kasutad seda ja siis vaatame, kuidas päeva lõpus asi nagu kokku saab. Et see on hästi tähtis ja kui ka sinna koostöö osas just tõestusmaterjali mõttes, mida panna, et just need kõik need samad töökavad, ajakavad, kus nad on kokkulepped teinud või ma ei tea, siis nii-öelda oma koosolekuid filminud, kui nad on neid otsuseid vastu võtnud, et need kõik sellised asjad jällegi näidlustavad seda koostöö osa ja seda lihtsam on pärast hindajatel hinnata. Ja siis väga oluline ka, et just see otsustusprotsessi kaasamine, nagu ma juba rõhusin siin mitu korda. Väga, väga oluline. Ja kindlasti tasu karta seda, et kui mõni õpilane soovib teha üksi tööd, et selle võrra ei pruugi üldse punkte mitte vähem saada, kui ta on näiteks kaasanud oma töö tegemisse teisi õpetajat, oma, ma ei tea, pereliiget kedagi, et ei pea, noh, et vähemalt ta konsulteerib kellegiga ja see on siis arengumapis ka näha. Et oluline on, et päris üksi nüüd ei pusitaks. Just. Et võib-olla, et seda nüüd hinnatakse küll. Just. Nii. Teine kriteerium, siis probleemi lahendamine. Siin on nüüd pigem juba mõeldud ka seda, et see probleem ise ei pea olema selles suhtes nagu uudne probleem ühiskondlikus mõttes. Aga see peab olema lapse jaoks tähtne probleem, et on selle tuvastanud. Mingi asi teda häirib, mingi asi ta tundub, et ta kuskil vajaka, mingi lünk on vaja täita, tuvastab selle probleemi ja siis ta tekib tahtmine, et ma tahaks midagi selle nimel ära teha, et seda parandada. Ja meie konkursi raames siis kasutades selleks IKT vahendeid. Me oleme siia toonud ka jällegi mõned väga head näited. Ma jälle nad avan ja kopeerin teile. Siit kohe teile siit ühe. Nii, esimene link on siis siin ja teine link ka kohe. Nii, ühtlasin avan, et ka kohe teile näitamiseks. Selle esimese linki leidsin minu teada mina siis, ma kohe ka sellest räägin. Nii. See oli siis Tartu Jaan Poska gümnaasiumi app ja mulle just meeldis see, et ma lähen siit edasi nüüd esimene postitus. Teen selle siit kohe lahti. Et nendel oli probleem. Probleem oli selles, et stuudiumist nutitelefoniga ei näinud tunni plaani. Kuna ta toimis flashi peal ja paljud nutitelefonid flashi ei teatavasti ei näita, ei näe, siis nemad tegid siis sellise mobiilse appi, mis suhtles stuudiumiga, et näha tunni plaani ja töötas minust nagu väga hästi. Siin on terve see nende protsessi kirjeldus ka loomulikult läbi erinevate ajad, kes välja toodud.
aga ma tean, et neil oli siis plaan ka teha juurde siia siis sellised lisamooduleid, et nad näeksid kodutöid ja veel võib-olla õpetaja märkusi ja nii edasi, nii edasi, et nad olidki tegelikult siis, kus öelda, tekkis vajadus ja selles vajaduse põhjalt nad lahendasid selle siis selle appiga, et noh, et oli probleem ja nad lahendasid selle probleemi siis niivisi. Ja teine hea link, mis siit tõi välja Inga. Et siia ma tõin nüüd hoopis nagu sellise vastupidise näite võib-olla, et probleemiks ei olnud mitte probleem kas koolitöös või õppetöös, vaid et üks autor, temal oli väike õde ja väike vend, et kuidas õpetada nendele tähti ja samas teha ka midagi loovat. Ja lahendusena ta siis alustas käsitöötunnis kasutades siis arvutiga seda tikkimismasinat tumba tegemist, mille peale ta kujundas numbrid ja tähed ja õmbles selle töö siis kenaks tumbaks, nii et nüüd siis väikese tööde vennad saavad siis selliseid toredaid töid ka nagu enda peal enda õppimiseks kasutada, et selline tore probleem oli. Ja et selles suhtes need probleemid võivadki olla erinevates valdkondades. Arvestades seda, et see aasta on meie teema, et selle maailmariik Eesti ja no, Eestis on vist probleeme küll, aga mida lahendada erinevatel tasandil, et olgu see siis kooli või sõprade või ühiskonna või ükskõik mis tasandil, et tegelikult valik on laia suur, et noh, et see ongi tähtis on see, et see probleem oleks tähtis nendele noortele ja lastele, kes siis seda lahendama hakkavad, et see tuleneks pigem nagu nende märkamisest ja tähelepanekutest, et midagi on vaja muuta või paremaks teha, siis selle võrra nad on ise ka rohkem innustunud seda nii-öelda probleemi lahendama, et see sageli ka tegelikult väljendub nendest konkursitöödest, et kui lapsed on ise selle probleemi lahendamise sees, siis ütleme nii, et keegi ei ole neile ise annud mingid ülesanded teha, vaid nad on ise selle ülesande endale loonud, et siis nad teevad ka seda palju suurema tuhinega seda konkursitööd. Et see on nagu jah, selline psühholoogiliselt huvitav. Ja seda probleemi ei pea võtma kui probleemi ennast, vaid et see on nagu ülesanne võib-olla lahendada noh, midagi sellist väljakutsuvat. Et seda võib ka niimoodi siis käsitleda. Et kindlasti ei pea lähtuma, et probleem on midagi halba. Eesmärk on ju midagi head teha. Nii, ja siis kolmas kriteerium, mis on hästi keeruline kriteerium, on teadmiste kasv. Ja siin me just mõtleme seda, et see tekitas eelmine aasta ka palju küsitavust, et noh, kuidas me siis seda hindame. Et meie ise oleme noh, mõelnud ja näinud seda, et kui lapsed kirjeldavad ära selle, siis ütleme probleemi, mida nad siis lahendama hakkavad, nagu Inga ütlesid, et see oleme mingi negatiivne probleem, aga ütleme, on mingi asi, mille nad otsivad lahendust, siis neil on vaja ju otsida kuskilt infot, leida kuskilt seda teadmust, et seda lahendada. Ja siis ma vaatasin täna neid, kui me otsisime näiteid siia juurde ja väga paljudes töödes olid nagu noh, mitmeti lahendatud. Noh, hea oleks see, et kui endale seataksegi ülesanded, et lapsed saavadki ülesanded koostöös, et kes siis loeb mingisugust teatud teemale ja toob mingit uut sisu ja teadmus siis sinna sellesse töö lahendamises või töö tegemisse, et ja siis me nii-öelda lõpproduktina nagu näemegi, et need lapsed arenesid, nad lugesid, nad õppisid, nad said teadlikumaks, tegid siis lõpuks ja selle loov kenasti ära, et siis me saamegi hinnata selles kogu arengu protsessist, et nad on seadud omale ülesanded, nad on otsustanud ennast mingis osas harida ja siis nad on teinud ja lahendanud selle probleemi või saanud selle loov valmis ja kui see kogu see protsess on täpselt niimoodi sinna digitaalsest arengumappi ära kirjutatud, siis on see juba hindaja jaoks väga hea ja selge näha, et ahah, et näed, seal olid siis ülesanded, ta tegi endal selle asja selgeks ja nüüd ta on ka selle nii-öelda loovtöö valmis saanud, et muud moodi ma ei oskagi öelda ja selle peale me saame siis öelda, et see teadmus on selles lapses nagu kasvanud, et ta on saanud uusi teadmisi. Ja no, nagu teistegi puhul oleme toonud näiteid, lingid, näited nende kohta ja ma kohe jälle kopeerin,
et see loodus ajakloobis ei ole siin kahjuks lingina niimoodi. See on link on taga, et äkki töötab. Nii, kas nüüd lõpuks õige asi ei läinud. Õige asi, Ctrl C. Nii, see on siis esimene link. Kohe saadan ka teise. Ja just läbi ka avan need linkid kohe siis selle esimese ka. Nii. Jagame ekraani. Ja selle teadmiste kasva juurde võib-olla ka see, et tihti eelmistel aastatel me panime tähele, et vahel jäi see teadmiste kasv kirjeldamine kinni rohkem selles, et õppisin kasutama uusi vahendeid. Et me tegelikult ikkagi tahaks nagu selle loovtöö kontekstis seda teadmiste kasvu näha. Ja siis tuleneb ka see rõkid ja sisu. Jah, et seda sisu just. Just, et esimene link siis avame siit kohe sellise loodusainete õppehoone, mis oli väga põhjalikult läbimõeldud ja kujundatud ja siin ka need noored kirjutavad, et see töö oli nende väga palju, siis ma õppisin seda, kuidas üldse arhitektuuriliselt sellist hoonet üles ehitada ja kuna tegu oli siis energiasäästliku majaga, siis sa pidid ka väga palju tegema eeltööd just selle kohta, et millised need energiasäästlikud majad siis tegelikult on ja mida tuleks nagu ühes ja teises aspektis arvestada, kui nad seda maja projekteerisid. Ja see oli selles mõttes ka selline huvitav näide ja siin oli tõesti tasub lugeda, et kuidas nad siin ühte või teist asja siis detailides olid nagu läbi mõelnud. Ja teine link. Selle näite puhul, mis Marilis praegu just rääkis, oli ka tore, oli see, et ta on Padleti peale tehtud. Et üldiselt tehakse arengumapp üsna vähe Padleti töövahendid kasutades, et see võib sellist keskkonda ka täiesti kasutada arengumapi pidamiseks. Teise näite otsisin siis mina välja. See on nüüd individuaalselt tehtud töö, kus üks tüdruk pildistas siis loodust aegluubis. Ja just see, et ta nagu räägib kokkuvõttes kenasti ära, et sellest, et millega tal oli raskusi ja mida ta siis teada sai uusi, et tõesti tore on see, et ta on öelnud, et noh, ma enne midagi seentest ei teanud, siis nüüd ma tean vähemalt seentest päris palju. Tänu sellele, et ta neid niimoodi mitme nädala jooksul pildistas. Et väga selgelt on nagu see toimunud nagu tema siis teadmiste kasv. Nii. Kui teil on vahepeal tekkinud küsimusi, siis teil on tegelikult võimalik ka tõsta kätt siin samas, kus te näete enda nime ja teiste nime, et saate küsida. Me saame või siis chatti kirjutada. Või siis chatti kirjutada ka küsimusi, et need võimalused on ka olemas. Nii, elame edasi. Nii, nüüd läheb neljas. Neljas on digivahendite kasutamine. Et me oleme siin neid näiteid juba päris palju toonud, et siin on siis selle digivahendite kasutamise juures on võib-olla see, et oleks hea, kui need on ära toodud arengumappides, et millised vahendeid on mingil etapil kasutatud selle loovte loomisel, samuti ka selle arengumappi tegemisel ja siia juurde käivad ka kõiksugused kaamerad, videokaamerad, telefonid, helisalvestusseadmed, et see oleks kena, kui siin ära toodud ja ära see põhjendatud, et miks on just need digivahendid olnud nagu head selle loovtu tegemiseks. Et ka seda hindame siis sellel konkursil. Ja kuna digioskusi on ja digipädevust on vaja arendada, et siis sellepärast on see oluline kriteerium. Ja me oleme siia nüüd ka siis kokku kogunud paar näidet. Kaks näidet, mis ma juba tegelikult ka jagasin teile chatist. Esimene on siis Progetiigri konkursist,
Mulle meeldis siin see, et siin oli kohe eraldi välja toodud. Tol on üldiselt ka väga hea töö, et soovitan seda muid kriteeriume vaadata ja ma toon nagu märkusin ära, et tegelikult kõik need näitajad väga mitmes nii-öelda kriteeriumis on väga tugevad, et kui te neid läbi klikite, siis jälgige teisi asju ka, et mitte siis ainult seda, kuhu külge ta meil praegu lingitud on. Aga jah, et selle puhul on hästi huvitav jah, et siia on, mis on väga hea, et on ära toodudki täpselt see kasutatud tarkvara ristvara nimekiri ja toodud ka juurde, et kuhu siis või mille tegemisel seda vahendit ära kasutati, et minus see andis nagu päris hea ülevaate sellest. Et siin ka tegu tegelikult mobiilse appiga see töö, et oli ka selline praktiline, aga mis puudutab sellist probleemilahenduse osa, et vähem praktilisem asi. Ja nüüd see teine. Ja teine töö on nagu eristub selle poolest, et tal võibolla siin ei ole nii palju kasutatud erinevaid vahendeid, et selle, see on siis koolipoisi kokaraamat lahedas ja konkursilt selle aastase kevadest. Ja siin on juhendaja, õpetaja Anne juurest siis leiab ka selle vahendite loetelu, mida siis tööautorid kolm noormest enda tööks kasutasid. Ja mille poolest on ta tore, et nad on teinud tegelikult sellise ka äppi sellest, kuidas koolipos üldse võiks peale õppetööd endale näiteks süüa valmistada. Ja nad tutvustavad ennast siin, ma vaatan, nüüd ma saan siia sisse, et nad on kasutanud siin audiot, mis on suhteliselt harv. Mida väga palju ei kasutata, et nad tutvustavad ennast siin hästi toredalt. Tere, mina olen Andres. Koolipoisi kokaraamatus leiad lihtsalt valmistavate toitude retseptid ja juhendvideod. Et vaat selline. Mina olen Andres. Tema on Andres. Et vaat see on üks näide siis ikkate vahendite või digivahendite kasutamisest. Nii, lõpetan selle jagamise. Ja järgmine kriteerium oli meil loovtöö innovaatilisus. No vaat see on nüüd see koht, kus tekib selline võibolla ka aha-moment, et või siis on nii ägedalt lahendatud, et ise ei tulnud selle peale. Et ta peab olema uuendusmeelne köitle. Oleme toonud siia võibolla eelmise aasta parimad tööd näitena. Meie arvates, aga ka žürii arvates oli see, mitte ainult meie arvates. Et ma panen, et jälle kopeerin teile. Üks oli siis võidutöö konguta kooli või selle konguta omavalitsuse app, konguta kooli lapsed tegid. Ja teine kohe ka. On siis väike kannel, mis me juba teeb siin häält. Panen need ka siia ära. Ühtlasi kohe avan selle esimese. Siin jah, see kannel teeb natuke. Jagan kohe teiega ka oma ekraani jälle. Selle siis töö võitsid just äppide kategoorias konguta kooli lapsed ja kohalik omavalitsus on nagu näha konguta vallavanemad, siit enam võtnud on väga õnnelik äppi üle. Et see oli selline, noh, tea mis innovatsioon ta nüüd on, aga samas jällegi selline uuenduslik lähenemine, jällegi see töö katab väga mitut teist kriteeriumit ka, mis puudutab siin probleemi lahendamist, et oligi väga reaalsesse kasutusse minev app, mida ma saan aru siiamaani vist kohalik omavalitsus ka kasutatakse väga olega ja kohalik omavalitsus pani ka käe alla, et seda edasi arendada. Noh, siin on, kes nüüd natuke lähemalt vaatab, et siin on kohaliku ilma ja kohalikud sündmused ja kõikide selliste asjadega seotud, et nii-öelda koos omavalitsus elavad inimesed saavad siis nagu kasutada ja oma vallakohta infot saab kergesti kätte.
et oli üks selline vaba, väga tore vahva töö ja selles mõttes meeldis see ka eelmise aasta žüriile ja need noored ei ole siin mitte üldsegi väga vanad, et nad on täitsa sellised 6-7 klassi lapsed, et väga, väga vahva, vahva ettevõtmine. Nad on siin kindlasti reflekteerinud ka ja tagasi nagu on seda, et mida nad siis õppisid, et selle töö tegemise käigus, et see on selles mõttes jälle hea näide. Ja siin on ka ära toodud jällegi see koht, mis puudutab seda teadmuste kasvu, eks ole, et mida nad kasutasid üks, et seda äppi siis luua, et mida nad siis pidid läbi töötama selleks, et üks nii kaugele nagu jõuda. Et see on ka jällegi üks selline hea muster näidi. Ja teine töö oli siis kannel, mis me juba korduvalt häält on teinud. Võib-olla te olete seda juba sellest ka kuulnud, sellest on kevadel räägiti ka päris palju, et tõesti väga, oi, seda peab õppima mängima, see ei käi niisama lihtsalt, aga juhis on siis siin all ära toodud, et millised klahve tuleb all hoida, et siis neid korda saada. Et soovitame proovida ja lihtsalt on nagu hästi, hästi tore nagu see, et on tõesti selline interaktiivne lehekülg, interaktiivne loovtöö, millega saab siis õppida muusikatundides kandlemängu. Et selles mõttes oli ta tõesti, et ei pea alati olema sul siis füüsiliselt kannel, et on võimalik ka selliseid asju tänapäeval digivahendid kasutades teha ja niisugused näited. Ja jällegi, et siin on nende soovituste all ka hindamismudelis ära toodud, et see loovde teema või nii-öelda sama selle probleemis, nagu me juba ka rääkisime probleemilahenduse juures, et õppijad võiksid nagu jõuda selle lahenduseni või selle innovatsioonini siis nagu iseseisvalt, et see toetab siis nende huvi otsida ise lahendusi ja siis, noh, see on selline soovituslik, noh, nagu nüüd kõik siin, et väga hea oleks, kui just selliseid uusi praktilisi, innovaatilisi ideid testida ennem esitamiskonkursile võib-olla mingisugusel testrühmal või testgrupil ja seda ka selles arengumapis siis kas video või lihtsalt tekstiliselt analüüsida, et kuidas see siis praktikas või päriselus töötas, et mis on ka minus alati hea selle innovatsiooni nagu hindamisele, et kas sellel on selline praktiline väärtus ka päriselus. Nii, ma panen selle siit kinni jälle ja läheme siit edasi. Nii, no nüüd on selline vormistuslik pool, mis tõesti ma ei tea, tahad siin ka ise. Et meil eelmise aasta tagasiside põhjal me oleme see aasta nüüd hindamiskriteeriume natuke rohkem lahti löönud. Et kui me eelmine aasta hindasime nagu töö kvaliteeti ühtsena, nii digitaalne arengumapp kui loovtöö, siis see hindamise protsess näitas, et neid peab lahus vaatama. Ja see aasta siis tõepoolest on oluline see ka, et kuidas see loovtöö ise on vormistatud. Et seal juures, et kui on tegu õppematerjaliga, et oleks keeleliselt korrektne ja oleks faktitõene ja kui on tegu mõne sellise interaktiivse lahendusega, et see oleks kvaliteetselt teostatud. Kui on tegu mõne, ma ei tea, arvutimänguga, on tegu animatsiooni või tikkimistööga, et tõesti oleks ka disainile ja sellistele asjadele tähelepanu pööratud ja tehnilisele teostusele tervikuna. Et teie juhendajatena siis pöörake õpilaste tähelepanu sellele poolele ka, et kui nad oma sissekandid blogidesse teevad, et need oleksid tõepoolest korrektsed. Et seal oleksid olemas ka viit, et no see võib-olla tuleb nüüd eraldi jutuks meil selle digitaalse arengumapi juures, et oleks viidatud jah, nendele allikatele, mida õpilased on kasutanud oma töödes ja kindlasti pöörata tähelepanu sellele autoriõiguste poolele ka.
Aga mõned vormist, mõned head näited on siin. Aga ma võib-olla veel tooksin nende soovitustest just selle kriteeriumi puhul välja ka seda, et esiteks see loovtööd peab olema arengumapis, olgu ta siis linkina kuhugi teisele keskkonnale või ta on juba selles arengumapi sisse empleeritud, aga ta peab olema kindlasti selle arengumapis, et mitte eraldi seda kuskil nagu esitada ei saa, et see ongi nagu selle arengumapi osa ja kindlasti, et kontrollida ära, et kõik need videod ja see töö ise ja kõik nad toimiksid ka selle arengumapis, et meil oli eelmine aasta hästi palju võib-olla liialdatud, aga oli ikkagi selliseid töid, kus noh, lihtsalt ei saanudki seda loovtööd hinnata, kuna kus see mäng ei jooksnud selle arengumapis, vahepeal see link katki läinud ja need edasi, et ühesõnaga neid probleem oli, et kindlasti tasub käia ka isegi peale esitamist kontrollimas, et need lingid ikka toimiksid ja oleks töökorras, sest täna, kui me käisime ka neid näiteid otsimas nendest eelmises konkurssides, siis oli ka näha, et tegelikult nendes arengumappides olid need videod ja need igasugused muud nii-öelda empleeritud asjad katki läinud ei töödanud ja me ei saanudki võib-olla mõndades väga ägedaid töid siia täna näiteks just tuua sellepärast, et need videod enam selles arengumapis ei olnud. Ja jälgige seda palun, et kui te panete need arengumapi, kui te loote arengumapi mõnel URL aadressile, et see tõesti 3 aastat peab olema kätte saadav, et on lehekülgi, mis on mingil põhjusel kas lukku pandud või kinni läinud, et see on ka kindlasti oluline asi meeles pidada. Selle loovtöö juures ja ka digitaalse arengumapi juures tegelikult on see tähtis, et testige ka seda, et kas nad mängivad teile erinevatel veebibrauseritel, et Chrome'is, Internet Exploreriga, Firefoxiga, kui kasutatakse Maci, siis seal Safaris ja nii edasi. Et tähes tahtmata žuriidel on erinev park, erinev veebikasutus. Eelistused on teist erinevad. Et nad siis toimiksid ka kui nende kõikide enam levinud veebi lehitsejatega. Ja siin on selles osas veel võib-olla tasub ära öelda, et see loovtööde ennast täpselt samamoodi nagu selle innovaatilise juureski laske testida teistel kas siis noortel, lastel, lastevanematel ja nii edasi, et just mis puudutab selle loovtöö kvaliteeti, et kas ta toimib, kas ta töötab, kas ta on ka kvaliteetselt nagu selles mõttes teostatud ja nii edasi, et see aitab võib-olla sellist välist tagasi siis, et koguda, et teha siis need veel enne meile esitamist paremaks või täiustada või ja kõike sellist. Et loovtöö võib, et ta võib olla nagu subjektiivne, et kuna tegu on loovtööga, et ühele meeldib, teisele ei meeldi, aga arvatavasti nagu üks tehnilist teostust ikka on võimalik ju hinnata, et siin on siis ka meil mõned näited. Nii, aga ma siis jälle jagan. Ma juba teile chati jagasin loodu kvaliteedi neid näidete linki, aga ma nüüd jagan teiega siin seda linki. Ja esimene töö siis on lahedast asjast. Jah, see on laheasi konkursilt ja siin on siis tegemist jälle käsi töösenega. Ja väga tore töö oli, sai ka auhinnatud see töö, kus siis kasutust need metallist riidepuud, mida tavaliselt keemilises puhastustes teile riietega tagasi saadetakse ja siis siin on hästi toredasti väga, väga ilusa käsitöö tikkimismasinaga loodud siis uued riidepuud erinevate kujunditega. Et ja need, me saime neid ise ka füüsiliselt tõesti näha ja need olid tõesti, tõesti väga ilusasti tehtud, et väga hoolega olid nad õmmeldud. Ja et see kvaliteet on nagu tähtis. Ja siin võib-olla üks täitsa teisest tooperist näide on, mis võitis eelmine aasta muusikapale kategoorias gümnaasiumi tasandil. Nii vaatame, et meil siin avaneb ka. Nii. See on siis kooli kelma, seda käima ei pane, et või on aega, paneme käima. See oli selline päris, keegi vahepeal ütles tümakas, et siis tuleb üks korralik tümakas. Nii, vaatame, siin saame. Tegu oli kooli kella
kooli kellaga, et eelmine aasta oli muusikapala selline alateema oli kooli kell. Ja siis on jällegi näha, et, et see oli huvitav töö ka, et, et ta kasutas siis elektroonilist muusikat ja lisaks juurde ka siis sisse mängitud päris muusikainstrumentide siis helisid või lugusid, et, et ta miksis nagu kokku, et mis oli nagu ja väga, väga hoolega tehtud, et see poiss tegelikult on ise ka vist juba elukutseline muusik selles suhtes. Üks ka siuke väga, väga hea töö oma kvaliteedi poolest just, et tasub seda siin vaadaka ja sama hästi siin oli ka väga ilusti kogu seda arendusprotsessi kirjutatud ja välja toodud, et, et tasub muid asju ka siit jälgida, nüüd siis ainult seda loovtöö osa. Ja viimane näide siit selle kriteeriumi juurest, mul selle siin tavab. See on nüüd näide videost ja tegu on siis, siin on nüüd hästi kenasti toodud Eesti kirjanduse lugu sisse, kuidas saab esitada Eesti luulet videotena. Et see töö oli ka oma vanuserühmas kolmandas kooliastmes võidutöö. Et tõesti ma tõesti siiralt soovitan neid lõpuni vaadata, neid väikesid filmikesi, nad on väga kvaliteetselt ja väga huvitavalt lahendatud. Et see on nagu hea näide ka sellest, et kuidas on kaamerad kasutatud ja milliseid on läbi mõeldud nagu need võtted. Need ei ole väga pikad, kuna meil on konkursis tingimused, et üle 3 minuti ei tohi need olla. Nii et usun, et kannatate ära vaadata. Jäime ka või? Ja neid võib ju õppedes ka kasutada. Ja korra võib ju panna siin ühe natukene käima, et meil on natuke veel aega. Dramaatiliselt. Urmusi arvas, kui Urmusi pole. Ükski mees enesest pikemist ole. Aega nad võidavad, enne ja praegu. Usun, see on ilma aegu. Kõik on kord soojem, ei nendus karem. No ühesõnaga me seda pikalt ei saata seda ise neid mõlemad videoid vaadata, et me ei raiskaks siin rohkem aega. Siit edasi, et meil on veel üks kriteerium. Vaja lahti seletada. Kas Laine tõstis kätt meile vahepeal? Ma ei tea, kas Laine tõstis kätt vahepeal. Meil tuli mingi ootamatu hoiatus ekraani ette vahepeal, et Laine tahab midagi teha. Äkki sa Laine, kui sul on küsimus, paned chatti meile. Aga me lähme nii kaua edasi. Näed, tuligi. Ei taha. Ma ei tea, midagi ta meile igal häkkis vahepeal sisse. Yeah. Aga lähme edasi viimase kategooria juurde, mis puudutab nüüd konkreetsemalt arengumappi kvaliteeti ja selle ülesehitust. Siin nende soovituste alt, ma vaatan kohe, et enne kõige loomulikult keeleline korrektsus. Kirja vigade osas tasub lasta kellegi üle vaadata, et päris siukes, noh, lihtsalt alusuga. Juhendaja võiks jah tõesti tähelepanu pöörata, et ei ka näpu vead ja et neid ikka jah, on. Ja siis korrektselt viitamine, nii nagu juba ka Inga vahepeal välja tõi. Sama kehtib siin, et selles arengumapis kõik need lisa tehtud pildid, videod oleksid töökorras. Selle viitamise juures veel see, et kui te ei ole kindel, kas võib kasutada, parem ärge kasutage. Et siis on, et soovitame ikka Creative Commonsi litsentsiga asju otsida, kas mingit näitlikustamiseks mingit pilte ja nii edasi ja YouTubeist muusika võtmine on ka, et ennem veenduge, et kas see oleks ikka see tee. Ja materjalide esitamisel ka, et järgida selliseid üldtuntud formaate kui mahtu, et noh, see on siuke võibolla A ja O üldse veebile esitada tegemised ja mis puudutab värve
ja seda teksti kirjastiili ja fonti ja nii edasi, et noh, see on selline kusiselt common knowledge koht ka, et päris sellist vikerkaare värvides vist kohe silma pimedaks, et selliseid asju ka ei soovita teha, et noh, loomulikult see peab olema kui laste nägu ja selle meeskonna nägu, aga jah, et juhendajatena siis proovige õpetada nagu seda poolt ka ja me oleme toonud siia võib-olla kaks sellist huvitavat näidet jälle. Ma nüüd kohe jälle kopeerin need teile siia. Saate avada. Nii. Esimene. Kohe tuleb ka teine. Ja avan ka need kohe teile siin. Esimene näide on jällegi tigrist. Ja on jällegi tegu appiga ja app, mis on põhimõtteliselt töötab sarnaselt nagu Kahoot, kui te teate. Ma ütlen ausalt, ma ei ole teda nüüd ise viimasel ajal alla laadinud, kuigi nad siin promovad, et see peaks kõik töötama, aga põhimõtteliselt selline omamoodi lahendatud siis arengumapp, et ta on juba nagu selline väike õpilasfirma või juba promoleht, et mulle endale nagu meeldis, et siin oli hästi lahendatud nädalate lõikes all, mida nad siis tegid või et kas nad tegid siin tööplaani või raportid nagu kuupäevade lõikes. Et see oli nagu minust nagu toredasti lahendatud. Ja siin saab kommenteerida kohe ka, et iga selle päeva peal, kus neil siis mingisugune tegevus oli planeeritud, saab kohe ka kommenteerida. Ja siis oli selline lühikene kirjeldus ka juurde pandud, et mis sa siis tegid. Et see oli selline, noh, mis on selline teitsugune jälle lahendus. Ja see on hästi visuaalselt väga kena, väga müüv, et jah. Et minul see nagu meeldis ja seda te võite ise proovida, ma ütlen, et ma ei ole seda nüüd ise alla laadinud viimasel ajal, et tookord, kui ta esitati aastaga tagasi, ta töötas, aga ma loodan, et ta töötab siia maani. Et seda tegelikult võib ju ära kasutada ka Kahooti asemel praegu, et samamoodi toimib, et saate siin küsimusi esitada ja teha ja lapsed saavad oma nutiseadest siis vastata, et see on ka tore asi. Ja teine töö, mis me olen näitane siia välja toodud. Teine töö on siis laheasi kategooriast, käsi tööjälle. Ja see arengumapp oli ka tõeliselt põhjalik, et on põhimõtteliselt tegu on lausa õppijuhendiga õpilastele, et kuidas siis näiteks siin selles arengumappis Berta teeb omale piduliku lõpetamise kleiti, et kui põhjalikult ta kirjeldab ära oma tegemised. Tal on eraldi veel ajaveeb kenasti siin kirjas. Tavaliselt ajaveebid hakkavad meil siis alt servast. Et mis ta siis täpselt tegi. Siin on tal ilusti tõestusmaterjalina töövahendite pilt ära toodud. Siis ta siin on arutanud veel õpetajaga, et kuidas siis arengumappi teha. Siin juba detailselt on näha, kuidas ta õmbleb ja nii edasi, et noh, tõesti väga korrektselt, väga kenasti vormistatud arengumapp, et see oli pälvis päris suure tähelepanuga hindajate poolt. Nii, ja nüüd on nendest kriteeriumi poole pealt kõik selles hindamismudelis sinna lõppu kõige viimaseks on võib-olla toodud ka mõned sellised näited, mida siis nagu tõestuseks sinna arengumappi saab tuua, et ma ei hakka neid ette lugema, et noh, meie kusutus siis ülesanne või me tahame öelda, ongi see, et mida rohkem seda protsessi kirjeldust pilt videoid, graafikuid, jooniseid, kas või helifaile, et mida rohkem seda sinna arengumappi läbi selle loovte tegemise protsessi annakse, seda selgem pilt
kujuneb nii meile kui ka žüriile selle töö hindamiseks. Et see on tõesti väga tähtis, et mul oli nii kahju võib-olla eelmine aasta osades töödes, kus oli näha, et see loovuse ise oli nagu nii, noh, see tulemus oli väga hea, aga samas arengumapis oli iga sisse kantud postitusega üks lause. Et noh, et tegelikult selle... Ja, et see nagu kohustusena võetud. Ja nagu kohustusena võetud, et siis tegelikult ongi väga raske hinnata, just mis puudutab seda koostööd ja teadmuse kasvu ja kus te selleni jõudsite ja need asja ja need asja. Et noh, et ma ei oska nagu muud öelda, et kui noored peavad tänapäeval igasugused erinevad sotsiaalmeedia olevad Facebooki, Twitterid ja sinna postitavad pikke tekste ja pilte ja videoid ja nii edasi, et suhtuda nagu sellesse arengupidamisse nagu samasuguse innuga, et mitte nagu karta sinna kirjutada, et ega see keegi nagu näpuga ei tule viputama, et peas, et midagi väga inetud sinna ei kirjuta loomulikult, aga et suhtuda sellesse samamoodi, et tekiks nagu harjumus siis peale iga kord, kui ma oma loovtööga jälle tegelen või midagi selle edasi arendan või midagi selle seoses mõtlen, et siis ma lähen ja kohe kirjutan sellest ja postitan sellest midagi, et suhtuda sellesse nagu loovalt, et see ei oleks nagu kohustuslik. Just. Eriti veel, no hea näide on siin osat on, kui on teinud rühmatööna seal 2-3 või ka koguni 5-keesid, siis nad on oma vahel ära jaganud, kes siis arengumappi peab. Et see on, noh, mõnele sobiviselt kirjutamine rohkem ja teisele võib-olla ideede genereerimine, et meeskond võikes, kui nad otsustavad koostööd teha, et nad saavad ka valida omale. Nagu ja võib-olla keegi tahab võib-olla rohkem, eks ole teha ja sellist asja, et ei taha olla kohe kaameris, et inimesed on erinevad, et aga see on ka osa õppimisest. Võib-olla räägime ka maakondlikust eelvoorudest natukene. Et ma võib-olla avaksin seal samas konkursi tingimuste juures, on üleval siis kõik konkursi maakondlikud eelvoorude toimumise ajad ja kohad. Ma kohe jagan teile ka oma pihti jälle. Et nagu me oleme öelnud, et arengumapp ja loovtöö ei pea selleks ajaks olema valmis. Et selle hindamismudelis me täna tutvustasime Mariliisiga, et see on küll koha peal ekspertidele abiks tagasiside andmisel maakondlikes eelvoorudes, aga maakondlikus eelvoorudes veel punkte ei jagata. Nii et tuleb olla, hea on kui on arengumapp. Peab olema alustatud, aga loovtöö ei pea olema ise valmis, ja nii nagu me rääksime eelmisel seminaril ka. Just. Et nagu eelmine aasta Progetiigris, siis nende maakondlike voorud ainuke eesmärk on see, et just anda siis sellist vahepealset protsessi tagasi siida, et just selleks, et kõikide nende kriteeriumite lõikes, millest me täna rääkisime, oleks või tuleks nagu välja, et see oleks ilusti kajastatud ja samati, mis puudutab nagu loovtööd ennast, et kui sealt nüüd nähakse, et võib-olla nagu eelmine aasta oli, et tuli välja, et oli nagu liiga suur amps nagu ette võetud ja oli näha, et nad tõenäoliselt ei jõua seda tööd nagu valmis teha, noh, üks näide või et on näha, et võib-olla ka liiguvad kuskid liiga suure ringiga selle ülesande lahendamisesse või noh, kui aidata põhimõtteliselt noortel noh, oma tööd produktiivselt edasi teha, kvaliteetselt edasi teha, et nad juhendaja sageli võib-olla ei pruugi olles ise nende noortega selles protsessis tees kõik asju märgata, siis maakondlikud voorused juriid siis võib-olla saavad abistada just sellise välise hindajana, et kus nad veel võiksid oma nii seda arengumappi kui ka tööd ennast paremaks muuta või täiustada. Et ma ise väga soovitan võtta maakondlikes voorudest osa. Kõik, kes seda eelmine aasta tegid, olid väga õnnelikud ja tänulikud, sest see andis julgust noortele ka esineda seal, kes nüüd finaali said seal lõpu nii-öelda spurdis. Üldse selline esinemine ja oma asjast rääkimine ja üldse see päev, et nad tulid sinna, nad said sealt innustust ja sellist positiivset süsti,
Ja me oleme kõikidele nendele maakondlikele korraldajatele öelnud ka, et see ei oleks eksam, kui need noored sinna tulevad oma asja ja oma tööd esitlema, vaid see on üks tore päev, kus võib toimuda ka muid asju, võistlusi või töötube, loenguid ja nii edasi, et ta on selline, noh, kuidas öelda, üks tore fanpäev. Aga kas teil on tekinud küsimusi, et praegu on hea võimalus? Pussi ootab. Maakondlikud voorud, jah, et oli, Saima kirjutab, et oli tore päev, maakondlikud eelvoorud. Et praegu teil on võimalik küsida, loomulikult me oleme olemas Ingaga mõlemad ka igat moodi muud moodi kätte saadavad pidevalt oma konkursidega, et mina siis Progetiigri poole pealt ja Inga laheda asja poole pealt, et kui mingid küsimusi on, et võib meile kirjutada ja helistada. Ja kui siin on nüüd ka maakondlik eelvoorude korraldajaid täna kuulamas, et tehke siis oma maakonnas ka reklaami veel. 10. novembrini on see registreerimine praegu siis maakondlikes eelvoorudes, et läbi konkursi lehelt saab siis sinna konkursi nii-öelda konkursi veebi, et kus tuleb just kui taotlus esitada, et osaleda siis seal, et siis oma registreering esitada. Kuna meil on vaja teada ikkagi neid palju teid siis tuleb, et me peaks asju arvestada. Aga kas teil hindamismudeli kohta, kas siis osal, kui ei ole? Ei, selles mõttes maakonnas osalemine ei ole kohustuslik selleks, et esitada oma lõplik töö 29. veebruariks Itsasse, sest et ma ütlen, et see on soovituslik ja pigem ongi just... See registreerimine sinna on selle jaoks vaja, et žüriid, kui näevad teie arengu mappe enne seal nagu maakondlikus eelvoorus. Et loomulikult võib tulla kuulama ja vaatama, kuigi ei ole veel võibolla endal midagi, teie õpilastel midagi esitada. Et jah, et nende registreerimise osas ka, et meil on igale lapsele ka väike selline... meene ja toidupakkene arvestatud, et sellepärast meil on ka seda registreeringut vaja, et kõik saavad nagu suu maguseks ka seal, et see ei ole. Ja maakondlikud korraldajad teavad, kui suurt ruumi ikka nüüd vaja läheb, mitmele sajale lapsele. Aga sellega oleks neid kõik. Just, et igatahes ootame teie kõigi aktiivset osalemist meie konkursil. Nägemist. Aitäh kuulemast, nägemist!